está, ya. Otro y ya, otro y ya. Ya. Mira, dice que yo ya sé. Ya se acabó. No, ya salió los dos. Ya aprendió, ya aprendió. Ya, ahora sí ya. Está un poco roñosa la madera, pero Pero la madera es bonita, mira. le ayudó. Acabo de dejar a mi hijo sin su muñeco preferido. Pobrecito. Ahí está ya. Era como un adorno de Halloween. Sí. El espantapájaros. Espantapájaros. Ya aprendió esa Ya, ahora madre. sí ya. Y Después yo de... así ya bien